Tallinn otsustas järgmise trammiliinina panna käima trammi Liivalaia tänavale ja Pelguranda. Kokku kavandatakse uusi rööbasteid 3 kilomeetri ulatuses. Liivalaia ja Pelguranna tramme hakkaks potentsiaalselt kasutama kuni 45 000 inimest päevas. Kultuuririkkuse aastat alustas Tallinna Saksa gümnaasium Ukraina teemalise kontserdiga. Peaesinejateks olid Ruslan ja Rute Trošinski. Veebruari lõpuks on kõigis Tallinna koolidest asuta saadaval menstruatsioonitooted, sidemed ja tampoonid. Praegu on see vaid kodaniku algatuse korras paaris koolimajas nii. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Tallinn hakkab kavandama 2 uut trammi marsruuti. 5 aasta pärast sõidavad trammid Liivalaia tänaval ja Pelgurannas. Tallinna elanikud eelistavad ühistranspordist enim trammi. Samuti peetakse trammi kõige keskkonnasõbralikumaks ühissõidukiks. Nii plaanib Tallinna aastaks 2029 pealinna rajada 2 uut trammiliini, Liivalaia ja Pelguranna, mida potentsiaalselt hakkaks kasutama 45 000 reisijat. 13 000 nendest on inimesed, kes varem ühistranspordi pole kasutanud. Seega kindlasti uued trammiliinid toovad inimestele täiendavaid võimalusi jõuda punktist A punkti B. Liinide valikul lähtuti sellest, kuhu linnaruumiliselt trammide ära mahuks ning kus oleks kõige enam reisijaid. Liivalaia tänava ääres juba praegu on ligikaudu 20 000 elanikku selles liiniteenindusraadiuses. Seal on väga palju töökohti. Hetkel seal läbivat ühistranspordi liini ei ole. Liivalaia tramm on kavandatud Tartu maanteest Pärnu maanteeni ning Pelguranna tramm Ristiku Kopli tänava nurgalt mööda Putuku väila kuni Puhangu tänavani. Uued trammi teekonnad tähendavad ka uut veeremit. Et 1 kilomeeter vajab 2 uut trammi, ehk siis lähiaastatel selgub ja mida varem meile me teada saame, mitu trammi me hankega osta saame, seda parem on, sest et ühe trammi protsess hankest kuni valmimiseni võib võtta 2-2,5 aastat aega. Kokku läheb 2 trammiliini rajamine maksma hinnanguliselt 50 miljonit eurot, millest 30% tuleb linna eelarvest ülejäänu Euroopa vahenditest. Trammitee rajamine on pikk protsess. Esimesed 2,5 aastat kuluvad kavandamisele. Reaalne ehitustöö algab alles 2026. aastal. Vladimir Svet usub, et plaanitavad ehitustööd pole möödunud suviste teehitustega kaasnenud liikluskaosega võrreldavad, kuna 2 uut trammiliini ei kulge nii olulisi liiklussõlmipidi. Muud moodi ehitada linna, kui seda ehitada, ei ole võimalik. Ja me oleme kindlad, et tallinlased saavad aru, et kui kuskile ehitatakse tramm, siis sellega võib kaasneda ajutine ebamugavus, aga lõpuks tekivad paremad ühendused. Uusi teekondi pidi saab trammiga sõitma hakata 2029. aasta lõpus. Selleks, et leevendada Eesti koolides käivatel Ukrainast pärit õpilastel pisutki üksindustunnet ja koduigatsust, korraldas Mustamäe Tallinna Saksa gümnaasium Ukraina päeva. Kõlanud laulud ja luuletused nii eesti kui ukraina keeles pani pisara voolama nii mõnelgi õpilasel kui õpetajal. Tallinna Saksa gümnaasiumis käib hetkel 28 Ukrainast pärit koolilast. Õpetajal Anu Kušvidil on jäänud aga aja jooksul mulje, et Ukraina lapsed ei ole õnnelikud. Mõned kohanesid kohe, leidsid klassist palju sõpru, aga olid ka neid, kes ütlesid, et neil ei ole ühtegi Eesti sõpra ja kohati oli näha ka nende sellist meeleolu langust. Selles sündis ka mõte, et koolis tuleb korraldada suur Ukraina teemaline üritus, kus Ukraina lapsed tunneks end väärtuslikuna ning saaksid samas tutvustada teistele lastele Ukraina kultuuri. Kohal oli ka Ruslan Trošinski oma energiaga. Ma nägin, kuidas need lugesid väikesed lapsed Eesti luuled, kuidas kui lugesid Ukraina luuled või laulisid nagu ukraina keeles, kuidas Eesti lapsed nagu vaatasid nagu pisaradega, nagu et emotsioonidega, mis on õnne pisarad. See on vajalik. Ukraina õpilased on siiski olnud väga tublid. Nüüd juba pea 2 aastat Eestis elanud Darja räägib eesti keelt üsna hästi. Ma lähen Tallinna Saksa gümnaasiumis, ma õppin Tallinna Saksa gümnaasiumis, ma õppin 9. klassis. Mis on hea, et lapsed, kes siin hakkasid õppima eesti keel, need on juba oskavad rääkida. Sellel hetkel, kui need lähevad Ukrainas, see sõprus ei katkesta.
praegu ongi selline maailm, me peame oskama erinevad keeled, me peame austama erinevad rahvused, aga mitte unustama, kes me oleme. Lennujaamal lõppesid mitu suuremat projekti ja nüüd võetakse käsile läbi valgustusseadmete uuendamine. Kahe kuu jooksul võib tipptunnil reisijatel veidi kauem aega minna. Tallinna lennujaam lõpetas mitu suurt projekti. Üks suurendas lennujaama läbilaskevõimet, teine muutis keskkonda paremaks. Pikendati lennurada ligi 4 kilomeetrini. Lennujaam arendas välja nii uued jäätõrje kui sadevee kogumise alad. Projekti käigus vahetati välja kogu tuletõrjeautode park, praegu aga on oodata muutusi ohutuse vallas. Vahetatakse välja läbi valgustusseadmed. Me nüüd läheme liigume üle sellistele uue põlvkonnale, kus enam reisijatel ei ole vaja välja võtta ei vedelik, ei siis arvuteid. Ja ma usun, et see on sukkane väga oluline samm selle reisi ja mugavuse suurendamise suunas. Seadmete vahetamine võtab aega paar kuud, mille jooksul soovitab Riivo Tuvike reisijatel lennujaama varem kohale tulla, sest tipptundidel võivad tekkida järjekorrad. Suuremates lennujaamades juba on Baltikum, mis me oleme esimene, kes selle peale üle läheb, aga see on kindlasti üks lähituleviku trende võibolla kõikides lennujaamades üle maailma, kus minnakse selle uue põlvkonnasüsteemidele üle. Tallinna kinnisvaraturul kukkus uute korterite müük mullu rohkem kui kolmandiku võrra. See tähendab, et kliendi leidmisega tuleb müüjatel ka rohkem vaeva näha. Majanduslikult keerulisel ajal koonduvad üha enam uusarendused nüüd just sinna, kuhu inimestel on lihtne ligi pääseda. Eestis on lisaks Euribori tõusule olnud vana Euroopaga võrreldes kiire palgakasv, ühes sellega on tõusnud kinnisvara hinnad. Uusarendused on valmis, end müüke teeneb visalt. Kas 2000 eurot kuus teeniv inimene võib minna panka ja taotleda kodusoetamiseks laenu? No 2000 euroga saab kindlasti veel pangast laenu küsida, et need piirmäärad on allpool. No oluline on ikkagi sellised regulaarsed sissetulekud, et niiga kui palk laekub ja seda on võimalik tõendada, et niiga on inimene ka maksevõimeline. Tallinnas kukkus uute korterite müük eelmisel aastal võrreldes 2022. aastaga üle kolmandiku. Seis on keeruline ja ostja leidmisel tuleb kõvasti pingutada. Võib öelda, et kestab veidi selline jõllitamisvõistlus, millest palju on räägitud, ehk siis, et ostjad ootavad hinnalangust, müüjad seda ei paku, kuigi tõsi eelmisel aastal, kuskil eelmise aasta keskpaigast uusarenduste turulise pisut muutus, et hakati rohkem tegema kampaaniaid ja see tegelikult tõi ka tehingud juurde. Hea uudis on see, et uute planeeringute läbivaatamine Tallinnas on kiirenenud. Lisaks rannaalale leidub mujalgi üle linna arendamisväärseid piirkondi. Ehitada võiks järjest rohkem sinna, kus on toimiv ühistranspordi võrgustik ja keskkonnaline ruum olemas, et võiks juurde ehitada. Ehk sellised alad on eelkõige Kesklinnas ja Põhja-Tallinnas. 2024. aastal võib oodata survet müügihinna alanemisele korterite järelturul. Müügivajadus teeb müüjad paindlikumaks. Ostjad ilmselgelt ootavad jätkuvalt just kui hinnasoodustusi. Majanduslikult keerulisel ajal koonduvad arendused sinna, kuhu on lihtne ligi pääseda, ega pea kulutama aega ummikutele. Teelistaks sellist, kus oleks inimestel mugav elada, et nad saaks 15 minutiga enda vajalike teenuste juurde ja ei peaks kasutama liikumiseks autot. Kinnisvaraturgu võib võrrelda Ameerika mägedega. Milline saab olema tulevik? Kui arendajatel ehitajatel sisendid peaks kasvama, et siis tegelikult ma ei näe, et oleks võimalik uusi projekte turule tuua. Tallinna koolides hakatakse jagama tasuta menstruaaltooteid. Koolidesse jõuab 350 000 sidet ja 150 000 tampooni, mis on suunatud peamiselt noortele, kellel ei ole võimalust osta vajalike vahendeid või neile, kelle menstruatsioonid algavad ootamatult. MTÜ Päevad ja ööd uuringu järgi puudutab menstruatsiooniga seotud rahapuudus iga neljanda testi tüdrukut, mis tõttu võivad nad igal kuul jääda eemale koolist ja ühiskonna elust. Seda silmas pidades tagatakse Tallinna munitsipaalkoolide tualettruumidesse hiljemalt alates veebruari lõpust tasuta menstruatsioonitooted. Tegelikult on isenesest mõistetav, et nii nagu tualettides on tasuta kättesaadavad tualettpaber ja kättepesuseep, siis tegelikult vähemalt avalikes ruumides võiksid olla tasuta kättesaadavad ka menstruatsioonitooted.
Praegu on mõned koolid menstruatsioonitoodetega end ise algatuslikult varustanud. Näiteks Tallinna Reaalkool ning Pelgulinna ja Tõnismäe riigigümnaasium. Meil suhtutakse sellesse väga hästi. Väga hästi on kasutusse läinud, ei ole kuidagi kuritarvitatud ja toimib väga hästi. Selline suurem tellimine, juurde tellimine on niimoodi igakuiselt. Ma arvan, et see on väga oluline, sest koolis on ikka igasugustest peredest õpilasi, mõned on võib-olla vähem kindlustatud. Menstruatsioonitoodete tagamine munitsipaalkoolidesse läheb Tallinna linnale maksma 50 000 eurot. Eesmärgiks on sidemete ja tampoonide võimaldamine kõikidesse tualettruumidesse, et õpilane saaks need vajaduse korral kiirelt kätte. Oluline on tagada anonüümsus, oluline on tagada teadmine, et kõige lähemas tualettruumis on menstruatsioonitooted kätte saadavad. See ka võtab maha igasuguseid võimalike häbistatud olukordi ja tabusid. Igal talvel on probleeme linnas lumiste ja libedate kõnniteedega, nii ka praegu, sest on ju süda talv. Mure on aga peamiselt kitsamate kõnniteedega, mida peavad hooldama elanikud. Mõni teeb seda paremini, mõni kehvemini, sest ega kõnnitee ennast ju ise lumest ei puhasta. Kuidas teile tundub, kuidas praegu talvisel ajal meie teeolud kõnniteedel on? Kas on mugav liikuda? Jaa, mul on mugav. Ma saan hästi hakkama. Liikumata lumi ju. Noh, ega selles ei ole ju vana inimesel hea käinud. Aga on ulemaid kohti. Hommikul lähen kooli, et teed on täiesti lume sees, on väga raske kõndida. Et oled täitsa lumine juba, kui koolis oled. Mis need kõige hullemad kohad on siin Tallinnas? Kõige koledam oli Ameerika saatkonna ees. Kõigis Tallinna jalgsikäidavatest teedest 2/3 hooldab Tallinna linn. Need on peamiselt suuremad kõnniteed, väljakud ja rattateed, kuhu linna traktorid mahuvad igal hommikul lund lükkama. Probleeme on peamiselt kitsamate kõnniteedega, mida ehitusseadustiku järgi peavad hooldama teega külgnevate majade omanikud ning ühistud. Tallinn pakub aga ühistutele võimalust lumekoristusteenust linnalt osta. Praegu kasutab seda vaid 20 kinnistut. Loodetakse ka ikkagi selle peale, et kas siis mõni majahoidja teeb töö ära või siis on ühistus ära jaotatud kõnniteede hoolduskohustus. Ilmselt see raha on ikkagi kõigi jaoks määrav, et täiendavalt raha välja ei taha käia keegi. Tegelikult ega majahoidjaid ei ole tänapäeval üldse ju leida. See palk, mis inimesed maksavad, see on ju väike. Ja korteri omanikud ei taha ka väga palju koristamise eest maksta. Ja sellepärast ongi nii, et linna tee, et ole koristakse Tallinna linn. Tallinn on ka kaalunud ühistutelt kõnniteede hooldamiskohustuse ülevõtmist, kuid selle maksumuseks on hinnatud umbes 30 miljonit eurot ühe aasta kohta. Juttu on ka tehtud alternatiivsetest lahendustest, näiteks hakata lumekoristust korraldama sama süsteemi alusel, nagu toimib täna prügivedu. Täna veel tuleb elanikel hoolas olla. Ja lumelabidad hoidke endiselt käepärast, sest talveilma jagub veel pikemaks ajaks. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi jätkub käreda kohati kuni 15 miinuskraadi toov ilm nädala lõpuni. Uus nädal toob küll mõned plusskraadid, kuid siis taas miinuskraadid. Aga vaatame üle ka Tallinna ilmaprognoosi. Ööl vastu reedet on oodata taas vähest lund ja tuisku. Külma on 4-5 kraadi. Päeval lumesadu ja tuisk kestavad, kuid õhtupoole sadu ja tuisk lakkavad. Ilm läheb aga külmemaks, langedes 5 kraadilt ööhakul 8. Ööl vastu laupäev on pilves ilm külma 8-11. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega, õhtul pilvisus tiheneb külma kuni 10 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on vähene ja vahelduv pilvisus külma 10-15 kraadi. Pühapäeval on peamiselt pilves ilm tuisu võimalusega. Külma on 10-13 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtumiseni!